Hey, Jazz baby, how you doing? I noticed that you really were taking an interest in Spanish, so I got some things that we could practice together and maybe have a good old fun time doing to learn some Spanish. Now I'm opening it up now. So these are flashcards. You probably already know what flashcards are. Are you ready? I'm ready to rumble. Here we go. El árbol. El árbol. El árbol. The tree. El árbol. El sol. El sol. El sol. The sun. Morado. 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 Purple. Amarillo. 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 Yellow. Rojo. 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 Red. Verde. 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 Green. We know somebody named Verde. Verde. Anaranjado. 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 Orange. Blanco. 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 White. Negro. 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 Black. Marrón. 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 Brown. Azul. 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 Blue. El vestido. El vestido. El vestido. The dress. Los zapatos. Los zapatos. Los zapatos. The shoes. Los pantalones. Los pantalones. Los pantalones. The pants. Los calcetines. Los calcetines. Los calcetines. The socks. La camisa. La camisa. La camisa. The shirt. La bufanda. La bufanda. La bufanda. The scarf. El abrigo. El abrigo. El abrigo. The coat. Uno. One. Uno. Uno. That means one. Dos. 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 That means two. Tres. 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 Three. Cuatro. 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 Four. Cinco. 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 Five. Seis.
Seis. Seis. Six. Siete. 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 Seven. Ocho. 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 Eight. Nueve. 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 Nine. Diez. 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 10. La pierna. La pierna. La pierna. The leg. See that leg? El país. El país. El país. The foot. El pelo. El pelo. El pelo. The hair. Wow, that looks like you're in your mama's hair. Wow. El ojo. El ojo. El ojo. The eye. La oreja. La oreja. La oreja. The ear. La nariz. La nariz. La nariz. The nose. La mano. La mano. La mano. The hand. El brazo. El brazo. El brazo. The arm. La vaca. La vaca. La vaca. The cow. El perro. El perro. El perro. Notice how I go perro. Ro. 2 R's makes the R sound. So try it. El perro. The dog. La rana. La rana. La rana. The frog. El ratón. El ratón. El ratón. The mouse. El caballo. El caballo. El caballo. The horse. El gato. El gato. El gato. The cat. We're going to stop right there, and then you can go back and look through the flashcards and repeat it until you figure it out and say it and know what they are, okay? And then I will do the second half later, because we don't want to do it all at once. If we do it all at once, sometimes that's a little too much to remember, right? So we just do a little bit at a time, and pretty soon we know it. ¿Cómo te llamas? What is your name? Me llamo Abuela. My name is Grandma, or OG to the Ma. OG Ma. I'm your G-Ma. I love you so much, Jazz Bear. It's always good to know some more languages. It is. It's great. It opens up your opportunities in life. I love you, Jazz Baby.